Ad nkemmel ddura-nnex aytma. Ad nɛdu tanẓa d iselman, lḥalawiyat. Lɛunkum. اللهم آمين. Mk aqa iman iselman nhar-a ɣran? Ha? Ccra iga 6 yuru, nhar-a mliḥ. 6 yuru. Wa iga 5 yuru. Itqa. Ttaman nican. Wa iga 4000. Di ssuq tumsaman. Ttaman nican wala wa ttaman. Ma rebḥeɣ jij yumayn. 15000 sɛar Monitor. Billah, la ixesser 13000 lkilu u 500, jemret. Ɣari d panoramique. Nnan mliḥ iga 6000. Cu hada qa iweddar i wawar. Mec iweddar i wawar, ma. 10000. 8000. 8000, تبارك الله. شحال؟ 8000. Yustir. Uqrun-is, mecḥal? Yiwen ɛrab yisem. Nɛawed, wis ثمن وجميل نعمك. وجه ما صوش شي سلمى. Yeɣran. Ujja mliḥ cani. Mliḥ. Iselman nhar-a ɣran. Nhar ɣran ɛadi, xaddin ci, يعني أقسم بالله لا 130 مليون. Ammu ikaxxer. 130 فرنك xaddin. 26، 130 euro ammu. 26 ولا 200 درهم. لا السعر يجوز على خير نجوم. الساعة شحال كنا؟ 30 دولار، 40 دولار. مليح. ولا ما الساعة، نقرو وقت الساعة. باش يجي غير. Yeɣra mani yeɣra. Ya Rebbi lbaraka. Ya amin. Yeɣra, yeɣra lḥal, iselman ɣran nican nhar. 120. Racid qaṣ lḥaraka. Dira. Aqawem xuya Racid, inni wḍi wezzen. Mmi Racid, inu mmi. Rḥmu Racid nhar. Rḥmu, ma ssmana taɛejjact. Njandi ɣef wat ssid, xlayin. Ucan? Mi tqa? Nǧi nejmeɛ nessax ssuq a xuya inu. Uma bay ṣṣanwa. Qanas d iwdan mbarek. Muhim mliḥ, yak lḥaraka mliḥ. الحمد لله، السوق يعدل هذا شهر 15 700. Yeɛreq di cwiya lḥal. صحاب يعرق شوية. Qectizaɛ. واخا خرج. 7000 i deg. Qqaren-as 10000، 7000 i zeggi. Mliḥ. Lakin yettsemma di kul abrid wa qqaren-as 10000, 11. Wala bna ma tessaway ma tca. Ttaman ikseg d ma yenna ɛegg-bna. Samir mecta unebdu. Ammi Ḥsan, ammi Ḥsan. Ḥibbayen ɣadi tasen. Tirṣa menna. Tirṣa kic di tamarrac. Ih. Ssuq, ssuq mliḥ. Racid inu, ksar. Ceḥfeḍ Rebbi. Ceḥfeḍ Sidi Rebbi, ncallah. Samḥi wa ma. Ih, Allah ya wti. Ceḥfeḍ Rebbi uma. Iḥṣa lḥarit. Iwa, mamec teǧǧiḍ? La, ḥala dinin. Aqsa-k xaṭer ckel, la? Ih, ari wardu ana dinin. Dik gabi barka xana dinin. Xashi nas xakkarin bu lxuḍar. Yak. Ma baɛref. Nas qana dir nas insa gdis jik sabi zia, ini wa, ini xas, ki xas. Ki xas marina, wa saqim. Ki xas, nas ruxan caḥmi xas ntekk, qad ki xas nskur. Nas na ɣarin dinin. Ɣarin buxrun sijna, ɣarin sani da'a. Ckel, nar ssa, ini ya xas, walakin iselman ɣarin. Xrurus gina 6000. 6000. 6000. Ccra aseggas-a, anebdu akka ismes. Akka ismes ɣarin dinin. Mliḥ ɣarin dinin. Lḥemdullah. Mliḥ. Atik gabi barka ɣarin dinin. Amin jamiɛa, ncallah. Allah yerḥem walidin. Ad nkemmel ddura n ssuq. Aqca, ismanitin. Tawfiq, tban di tɛeṣṣbeḍ. Tɛeṣṣbeḍ ci iselman-nni. Ad iɛeṣṣeb-nni wa tɛeṣṣibeḍ. Nhar iɣran a xuya. Iɣran, iɣran. Aqca, ismanitin. Iɣran, walakin ɣarin. Hakda ssaɛa-yinna d aṣebḥan. Ɣa icra qabu wawa. Wenni? Qabu wawa. Cḥal igga? Igga 50 dirhem a xuya. Ma yeɣran ara. Iɣran, iɣran iselman. Bac ad tsemmim iɣran iselman. Qa yumayen ruḥ ɛac. Weqt dinna teẓrim. Ruḥ ḥmi tiri ɛac. Arga, arga, ya Majid. Nari iselman iɣran. Iɣran. Aqya tament-inu. Asuq 60 duru. Asuq 60 duru. Acra 5000. Aywa, Rebbi lbaraka, wa in ca Allah. Acra 5000. Ma deg ttṣeddiq nara. Nara igga pause, yak? Cḥal ar war tuya? 70, 60 duru caḥs. Ccra yeɣra nara? Ccra yeɣra. Awa, min uɛizzen yeɣra, yeɣra di mmuya, aqci igga nɛam sidi cḥal? Igga 95000. Ammut kaxat. Wa. 95000. Iwa. Aca, yemken s usmir i keččen yumayen rḥay. Taziri, taziri. Taziri. D'accord, dayes ccra wa dayes itiriqa. Iticci di sir. Aqcwa, ḥeǧǧa qent ɣer fja. S ǧirt walu. Tawfiq inu, mi ɛawen Sidi Ṛebbi, in ca Allah. Salam. Salam. Ḥesran aytma. Majid, ɛana snat. A Majid. Ɛana snat ferqa yeɣran nar. Wa tjin ḥmu. Ḥman-nni d nik ḥman. Ḥman a xuya Majid. Iwa nara. Mani deg imi ttaman? Deg ssuq. Mazal, mazal, ɛad cwiya, nẓer cwiya mani. Mani xdem lḥaǧa. La, la, yac, ruḥ, ṣwaḥ tidi, kif tessini. Yac, zay Musi u Dras dayr ḥsab ɣza. Musi u Dras ḥsab la. Muhim, iselman mliḥ, wac cwiya n ttaman ammu. Kumac zi ssaɛdi. Nxerref ukan waqt nnas. 50 duru. 50. Xuri risik ya. Min ara ɣari Muḥemmed. Cafni d Farant min ara. Yust. Kruvit ga 100 dirhem. Ala wini tamam. Bishkaviya ga 6000. Falaminka ga 6000. Aqc mukrunis ga 60 duru. Wa mana yeǧǧan ɛemmi di ras. Sma lmuhim, riɣra yeǧǧa. Riɣra, irmuya wa lwujud issuq. Ana cḥal tani tqacq? Tani 10 duru. Kuzma s 6000. La, walu. Xadini iban. La, zun tebbeɛ lbaraka. Wac ad yesɛu Rebbi l'umur wa mačči di in ca Allah. Lbaraka. Ciyt ma muberridat. Samḥi. Salam mliḥ cani. Triq wajja. Lani siyasa. Lani yas. Aḥsen jari. Salam mliḥ, kulci mezyan. Rḥmu, rḥmu. Nẓa Musa aytma, nẓa iselman iɛasda. Aqc Musa aytma ticc-as garanti wada. Nniɣ-as wa. غاكي العشيرة غتس، لا صاحبي. Wa txeṭṭit ccaf tali. والله العظيم إلا سوا خكي. كاين كذا خميس غيكي. يقول ذا. سلامتي سبحان يقول. Bishkaviya. يقول، مين زين. Musa inu mamec teǧǧi? A Musa, mamec teǧǧi? أستغفر الله تعالى خويا. Ṣṣeḥḥa mliḥ. الحمد لله. Ma teǧǧi ca rrawaj? Iṣḥab lxarij billi la kisna rrawaj nican. Xiyya, tawi lxaxi sna ma ticna propina. Deg Rebbi lbaraka, mliḥ. Xas msakin tjɛana. Mliḥ ḥsen, mliḥ ḥsen. Qari msakin tfarij lebda, tfarij dayek. والله العظيم. Ici cḥal qari wala dak win ɣadi sna ma tseksani xi kani ma yuzd ma ɛad mi ɣas lḥal. La, labud ad ddura, labud. Ac bnadem d aṣebḥan tɛic d xyuda, ta bnadem aṣebḥan, lebda meḥbub ɣa yiwdan. Bnadem aɛeffan. Musa meskin. Musa, Musa meskin f cckel. Ala xaṣṣna. والله العظيم. Ljaliya kayammu, asmi tkini. Ammu ljaliya. Walakin iselman ɣar iɣran cwiya, xuya Musa. Ccra, ccra. Ccra wa kci kastido. Yina 60 duru, yina 50 duru, yina 6000, yina 6000, yina 5000, ɣak ɣa 8000, yina 6000. Ibeṭṭaḥen-a? Yini zzenz 15000. Ammu 3? La, kilu, 12000. Kilu. Mliḥ. Yina ṭṭajin, yak? Ha? Yina ṭṭajin. Aytma, qa yina afeckal, yina aqecṭur am tna. Wa isem bu ssuq. Kilu. Lmuhim, aqa-c mliḥ a xuya Musa. الله يشحف الله تعالى خويا نادر. Ad isehhel Ṛebbi l'umur, in ca Llah. Rebbi mi tmenniḍ in ca Llah, ya Sidi Rebbi lɛalamin. In ca Llah, in ca Llah. Sidi Ṛebbi. Tɣadi ssanida. In ca Llah, xir dik ddura ssaɛa. Ad nkemmel di ddura, aytma, xcem tura m iselman, tbarek Llah, lxir mawjud. Aqa-c Muḥend Ɛebdellah iselman-nnes. Aqa-c tabḥirt, taqamayt ma yettjamru Muḥend Ɛebdellah. In ca Llah. Aqa-c tna. Ayra, hay tmecɛara ɛliya. Ruḥ zwi s lkamira bac wa tkessix iwdan. Lianna aɣlabiya ǧǧan iwdan wa sen-teɛjib ca ad ṣewwaren. Ccina nṣewwar iselman wa. A Muḥend Ɛebdellah. Mana ar iɣri nhar? Aḥsen iselman. Ǧa aḥsen wa. Cma ṣṣdeq ma yeɛref nhar. Aqa-c ssaɛdin aytma, ɣas iǧǧa weḥd-s nhar. Ssaɛdin ma ɣas tfḍa mezyan. Nniɣ-ac. Ssaɛdin mezyan ma ɣas tfḍa. A Muḥemmed. Ma tfḍa ssaɛdin mezyan. Yeɛni cna ssaɛdin? Acḥal seg liwa? 60 duru kan dirina. Mliḥ, ṣafi. Ay ḥaǧa mliḥ, isem ɣa Muḥend Ɛebdellah, yeɛref-it mliḥ. Bac a Muḥemmed. Ama ccraya ɣra nhar-a. Cḥal seg di ccraya, cḥal? Cwi gabara. Ssaɛdin ameqqran i ixeṣṣen aytma nhar-a, gin-as 30, 40 kul ijmec. Ssaɛdin truḥ yemma-s, teqceɛ da. Cḥal yegga? Blulluc, 60, ɣadi wenni 40 duru. 60 duru wa? Ɣadi, ak ccra ɛawed-tani, ruḥ. Semras ccra 7000, semras. 7000? 7000. Mara 7000 wa teswa ca, ḥaram. Aw ma, aṭas. 7000? Am lewziɛa tura. Ccra qa d aṣebḥan aytma, walakin ttaman wa ǧi d aṣebḥan. Iɣran uma. Ha? La xuya Isḥaq. Amek teǧǧiḍ? Kulci mezyan? Mani ɣak da nhar-a? Wani tuxa nhar-a. Spaḍa. Spaḍa, isqani. Spaḍa, wa, 70 dirhem. Asitum d acemmer. Spaḍa, wa. Aywa, ma spaḍa. Mceggani. Spaḍa. Ɣas yezǧib cceḥma, ɣas mci yegga sdut. Sdut, anta xuya. Igas, igas sdut. Tbarek Allah. Igas. Cḥal n kilu wana? Wani ta 70 dirhem i yegga. 7000? Tbarek Allah. Qal 100 dirhem, yudan, walakin wa ǧi wa d acu ara d-issu. Inɛa yeǧǧa, xu, tarj. Cwiya muci. La, la, mliḥ, mliḥ. Acu teǧǧiḍ beɛda? Ṣṣeḥḥa, mec mliḥ. Iselman nhar akka, isen tmessel. Ɣran iselman. Ccra yegga 6000, 7000. Wala ti. Wah, d rebɛa n tkixxatin wa rebɛa d mudi. Tkixxatin wa dini, mbuya fayda. Aywa, tin. Mbuya fayda, ɣra, ɣra. Atini aqcwal, aqcwal iggazi 100. 130. Aqcit ma mectura ma wisem tbarek Allah, d acu mrara. Wesṭ qadda sremqa, d yaẓiḍ, as-isem amu yaẓiḍ. Aqaw xsna dik ccuya 70 dirhem. Nniɣ-ac nnan 130000 mi zi-sgen i tkaxxat. Ad ṣṣen, wa. Ad ṣṣen, ya ḥram, 130000 mi zi-sgen i tkaxxat. Zeɛma iselman nhar cni? Walakin ɣran, ɣran. Basama mecḥal s-tga? Netta basama nini? La, la, seqsiɣ mecḥal s-tga. Yas 100 duru s-tga. I win? Wani? 50 duru. Yina basama, yina 50 duru, 100 duru, wa. Acra yeɣra xkira maɛna? Wa, ṣaḥ. 50 dirhem. 50 dirhem, beɛda. 50 dirhem. Ad tessnem-it. 50 duru. Mliḥ, ṣaḥ. Wa. Iselman iɣran, nhar-a. Iselman iɣran. 7000 ɣri. 70 درهم هو. واه. هذا كاع. واه، كي ساعة تقول شي قيمة ذاك. إن شاء الله، إن شاء الله. غاس يا بابا. إيوا. قوة غادي 93 كيلو. 93 كيلو. 93 كيلو. أرزا التابع نس، كاع التابع نس، أرزا شحال يسوى. وروخا، تفنتي تسترا الشارع خصيص. لا. غاس انت ماركان، غاس ماركان ترى الشنس، ليسيني ما السنة، تسنى ذي قصاح. وكيهجم انت ما يتكفى. مرة بلا مغاس غارة بوتو شوف فاهم ذي قصاح. ما دي تسكع، يعني، يهجم. يدافع. 70 درهم أخر. 7000. سباضة. أنا نوما. أنا من عليك تسكت. أكش من عليك ما كشتا. تحية. أنت يا وليد، يا عزوز، يا عزوز، يا عبد التيزي. يعني غير تعجب الشص هذا مالي. هذا الجهر أنا دير مرة تجي سوليد وزبات، شتوالي تشكا. تيري سوليد ذي الجيب، واش تقدر يا ظال، عم سيدي العاب. يا خسر يويا. يا. بلاس. يا عبد التيزي. آمين، آمين. هيا غاس غبابس. يا زوج يا مسكين. يا زوج يبحث. يا عبد التيزي. يا زوج كم يا زوج يبحث. شحال فانتوم هذيك تفرني؟ وقت فنيش سيدي دري سيدي. واسع. أنو يا صاحب. يا بنتي. أصحاب الجالية. شحال تفرني النهار؟ 200، 300 واحد يستفو. الجيران نخمون ستة، ستة. ستة، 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 الجيران لنا. ستة، ديري. عارف ذي وذا خير عزيزينا. إيه. ها؟ سباغة، سباغة. 70 درهم. كوخا، سباغة، الله يسير. وي، الله يسير. لا، الله يسير. أخويا، دير مش غيري. والله إلا خونا السي غافة. والله العظيم. غاسي لا يماس. بس يا أحمد، هو غاسي يماس ولا يماس؟ يماس هو. مش مرة ولكن تيوي غا بس يماس. هذا الشيء. 200 دورو، هكا 200 دورو، عاود 200 دورو. عارف كل شيء غريب. خيش راقص معانا. 200 دورو، نيكش مش عارف غير هو السوق. وتبيت التليفون عايش المرقة. إيه. هذا السوق. هذه قارب بالبركة أخويا نادر. إسحاق ينوش حط تحية شنو أخويا نادر. الله ينوركم، الله يسهل عليكم إن شاء الله يسهل. 80 دورو. يا والله. شكون قاجدين أنا دير اش يحفظ ربي يعافيكم. مش تجاب يا شانيخ. اسلم النهار غير أنا. أو ما. تبارك الله. مش القانيين. تمسمومة ياك. ذا يسمى قشطيتنا. يعني تغاي الصغنك ست قلحتيات. ذا يسمى كشت المواقع مالي. شحال هنا؟ 5000 ما يحبوش. وما يعاون سيدي ربي الشر إن شاء الله. إيه، لا، لا، دروك هذا راح، لا، لا. لا، لا، ما يخصش الجوع. هذا راح. وما يعاون سيدي ربي إن شاء الله. سلامة. سمحي. عاقش السوق ما مشي كاع. ونيت ما بيش. عاقش يوسف. الله يعاونا بعدا. آمين أخويا. ما مش تجي وما. ايش التحية خويا نادر، العشاء مرة اللي يتفرج. ما مش تجي نهار مشي جا السوق. يوسف يفتن نهار يثمن. نغاش. مشي جا راني سلمان نهار يجي شنجي غراني. تيبو نادرينو. يا سيدي، إذناتي، إذناتي تجي قيسن بومان، عريض الغاب. انت وين ربحاني؟ واه. جي يا جدنا. إيه، أمنوف قيسن. أو ما. لا بحري زين ثاني تجي. ضروري. يسلمان نهار مشي كين. يسلمان وتفهم، يسلمان دي سبحان الله. لا قيبان. يسلمان، ناقصين. فوات. مش حيقي النهار، مش حيقي. مش حيقي بس. بس هو يدي 60 دولار. يشتري. شرا يدي 80 دولار. الساعة 40 دولار. مليح. الساعة 40 دولار. ربك يا سلام. شحال؟ سمرة، سمرة عاشا. تحية أصحاب ياكس. تحية مرير عاشا. ديني غار حياكس إن شاء الله يا إن شاء الله تحت سيدي عمر. شحال تسكري ذا؟ 200؟ 200 دولار ماشي تجيب يا. هنا جيت 8000 وقران. ايوا، غرام. هيك 7000، 6000. يا تواري 8000، 9000، على حسب. النقدام. المهم، قاش مليح يا. عشاق المواطنين والمواطنات. سكوت شوي، تقول يا سنوار. سكوت. عطيهم غاري. Maci ssuq aytma iɛemmer nhar-a. Iselman mawjud, walakin iɣra, iɣra nhar-a, massi iɣra tani. Iselman iɣran aytma. 6000, 5000, 7000, win umi ɛniɣ. Cawn itta. Cin g ij n ddura diha Lɛarbi. Ɣas iselman Lḥusima, nẓar mecḥar asen-igga. السلام عليكم. Lɛarbi! Iwa! Aca ɣa d uxraj. Ini-yi war necc ssuq nhar-a mec ggin iselman. Ana diri ssuq nqes rḥal. Diri ɣran ɣaya. 6000, 7000. Win 4000. إيه. في سعر مونيتي 12000، 13000. ثمن السلاح. Nniɣ-ac, aywa, mecḥar igga wa imɣar? Kif, imɣar cwiya wa. Hamba? Hamba, kif kif rant. Ma iɣra rḥal mani. Ana negga 200 duru yac. Ana negga 7000. Ssuq nhar-a yeḥma, maɛlic, am iselman. Iɣra, iɣra, iɣra. Ǧǧiɣ-k lxuḍar. Seqsiɣ amu iban cwiya nji ɣra mu ṭumaṭic 100 درهم، 90 درهم ولا sxar iselman ufiɣ. Ara iselman ɛdan, ɛdan. Ar ɣabi, تصور ɣabi, xaṣ يعرف يتعب. Ya ṛṛay mecḥar as-teggit? Ṛṛay tegga 7000، 6000 mecḥar. Mɣar taṣebḥut. إيه، نظام قران، نظام. إيوا، يعاون ربي إن شاء الله. تحياتي. يا ربي تيسان إن شاء الله. Mec iselman, iselman iɣra. Iselman. Kaɛ iselman. الله يعاونكم. Amek teǧǧam? Ṣṣeḥḥa nwen mliḥ? Ssaɛina ɣas min ɛini, ha? Ssaɛina min Mecqrin. Mecqrin, la waxxa cenna f tayinfa. La, ya tcencanif, wa ḥsan. Wa, yinfa ɣir ccanif, taṣebḥ. Wa ḥsan. Mecḥar igga wa? Wa igga 40, wa negga 50. Wa igga 40 duru. Wa igga 50 duru. Tbarek Allah, 7000. تبارك الله. Icra, a Muḥsen, Ccix Sidi, bac tkemmel. إيه. 50. Ina wa d wuqrun-is, nih? Mliḥ, mliḥ. Qawm ssuq aytma mec igga, aqc-a ɛezzi ɛli. Abna ɛli qacda? يوم. إيه، باش دي الساعة دينا. الساعة دينا؟ الساعة دينا، الساعة شريفة غير. الساعة دينا، شنو جات سيدي إدريس؟ مريد جاتين بولا صباح. مشحال يكا واه؟ هو 50 دورو سنتي. 50. واه، قروني سيدي كاع غاية. الشراية واه، رفض. وني الشراية. تسمى يوسي دايس. وني يغرق. وني يغرق زي ختناس. السومة؟ يا بعرف يدي عشان. علي. مليح، عيش مليح. ايوا الزرير، واش قالني غاش؟ سبحان الله، يا ريم سيكاكيس. علي سلمان يغران نهارا. ماشي غران، أنا داير غران. ربي البركة. عاوني انت ومعاون سيدي ربي. عاوني انت ومعاون. 30 يسلمان. سمح يوما. عرفتي شو خالي مصطفى؟ خالي مصطفى تقدر 30؟ 30 يسلمان. يا ولادي. بس كاين 30. 30 يسلمان. زي مصطفى؟ 30، 40 دورو بوقرانيس. 30 يسلمان. 30 دورو كيلو. بس كاينين 30. 30 دورو، 30. ايه، 30. هادشي نفذ. بسم الله، 30 دورو يسلمان. 30 دورو يسلمان. غادي كيلو مش راه 60 كيلو نص، غادي نص 30، 90 دورو. كيلو 30 دورو يسلمان. 30 دورو يسلمان. 30 يسلمان. 30 دورو يسلمان. 30 دورو، 30. 30 دورو يسلمان. 30 دورو يسلمان. أصل يخشان ده. 30 دورو يسلمان. 30 دورو يسلمان. 30 كيلو. 30 كيلو. أنا مصطفى. ترقضي أرخا. عم محسن. اشترا قبل النار. 30 دورو يسلمان. 30 دورو يسلمان. خالي مصطفى، وين انت؟ سلامة وما بسلامة. 30 دورو يسلمان. Aqci ma xa neffeɣ dṛuk zeg iselman. Ṣaraḥa nɛar iselman iɣran. Wa nkemmel kid xa neffeɣ dṛuk ssa. Nkemmel lejwla-nnex di ssuq in ca Llah. Aytma ruxa nqeɛɛed ssid ɣa iselman, ruxa neffeɣ zi ssuq. Ci n leḥwayej ɣas ntekk ssi ntisiɣ. Ssuq iɛemmer aytma. Ssuq nɛar mamec iga tbarek Llah ni. Ɣas iwdan, ɣas rxam ucud, walakin riɣra wa. Riɣra ya d wanci di tistiya. Ssuq di cwiya n cceḥmu, aɛerbu, itṣuḍ cwiya n aɛerbu usemmiḍ. Ma ɛnix. Ya Ṛebbi lbaraka wa ya. Cbaɛ wayt. Hada lmsakin ǧan iḥenjan mzan. Xeddmen ṣbaɛ wayt-a. Mamec twaram ssuq-a? Usemmiḍ, ariḥ. Ariḥ yessenz kulci. Ha? Aqci Usama aytma, hati waqal. Usama? D jdid, ha? Yallah ya ɛaẓem. Mamec tiri rdam-nni. Ruḥ uni txawaḍt, yak? Ih. Ya Ṛebbi lbaraka, in ca Llah. Lmuhim aytma xa nteffeɣ zi ssuq. In ca Llah ruxa ar lexmis nniḍen in ca Llah. Nɛam, si qad dir ḥedd ɛawtani. Si qad dir. Ha, hada ak sselɛet hada. Aqci jmeɛ taḥebbuct-a. Wa ya ɛad racti tjmeɛ ɣa ifassen ɛemma. Yak mliḥ i teǧǧit. Lḥaraka mliḥ. Umi ɛan Sidi Ṛebbi ar ḥedd. Mamec twaram aytma, aqci bettix 4 duru iceggin wa. Tbarek Llah. Rxam ucud, wenni ixsen ad icc. Aywa, ssi taɛejjact nɛar aytma i ssuq, wellah ma da tbeddem. Awma. Sidi Mḥemmed. Ci ḥfeḍ Ṛebbi, in ca Llah. Iḥur yinni walu, ha? Ɛla laqal din. Mawjud. Mawjud. Laqal rxam xtari. Rxam mawjud, qdi kulci mawjud. Ar ɛid ɛawtani, in ca Llah. Zma mawjud, zma mawjud, kulci mawjud. In ca Llah, zin. Ci ḥfeḍ Ṛebbi, kruna. Wa. Zzeḥm da wa. Allah, wa ɛzizi, xari. Xzat manaya aytma, xzat taɛejjact, xzat. Mas manaya, xuǧi da ɣa ibeddel. Aytma, wani truḥum si qad vidéo nniḍen, in ca Llah. Wa ttut ca mac nbda xdam, in ca Llah, kcan ttɛliq. سلام الله عليكم جميعا. Manaya taɛejjact.